Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Baran kanalına hoş geldiniz. Bugüne kadar yaptığımız analizleri izlemişsinizdir veya şu an ilk defa izliyorsunuzdur. Şu an ilk defa izleyenlerin bir önceki videolarımı izlemesini tavsiye ederim. Genelde Bitcoin ve belli başlı altcoin'lerde detaylı analizler yapıyoruz. Birkaç gündür video atamadım. Çok fazla mesaj gelmesine karşılık bugün öncelikle Bitcoin, arkasından FED ve Gala coin'lerinin incelemesini sağlayacağız. Umarım yine doğru analizler peşinde koşarız. Umarım bu sefer de doğru tahminler vererek insanlara yardımcı olmaya çalışırız. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Yorum ve beğeni yaparsanız, ayrıca abone olursanız bundan sonraki videolar için de size fayda sağlayacağını düşünüyorum. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle Bitcoin şu anda 22 Nisan saat 13.37'de 27.210 seviyelerinde. Bitcoin daha önceki yayınlarda veya videolarda söylemiş olduğum 28.224. Bakalım hemen yakınlaştıralım. Şöyle 28.000, şunu siliyoruz. Pardon. Evet. Bu arada TikTok'ta da günlük shorts videolar ve akşamları canlı yayınlarla devam ediyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz Kripto Baron olarak. Hemen devam edelim. 28.224 bandında Bitcoin için bir uyarıda bulunmuştum. Bunun üzerindeki gelmeyen kapanışlar bir sonraki hedef olan bakın 27.460'lara kadar gelebilir şeklinde çok fazla uyarıda bulundum. Burada öncelikle en son diye söyleyeyim 1, 2, 3, 4. 4 defa direnci denemesine rağmen maalesef geçemedi ve birinci destek noktamıza gelerek hacimli bir şekilde kırılım gerçekleştirdi. Bitcoin'de en azından kısa vadede grafiğe saatlik olarak baktığımızda şöyle söyleyelim, net bir rakam verelim. 27.397, 27.400 şeklinde söyleyelim. 27.400 üzerinde saatlik bir kapanış gelmediği sürece kesinlikle yükseliş beklentisine girmeyin. Kısa vade için konuşuyorum. Uzun vadesine birazdan bakacağız. 27.400 üzerinde saatlik bir kapanış gelirse en azından tekrardan bir 28.200'leri deneyebilir. Ama öncelikle 27.470 direnci karşımıza çıkacaktır. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, örnek veriyorum, 27.400 üzerine kapattı. Hemen buradan longlayıp tavan beklemeyin. Ne olur? Buraya gelir 27.400 seviyelere. Pardon, 27.500 seviyelere kadar gelebilir. Ama bu direnci geçemediği takdirde tekrardan yönünü aşağı çevirebilir. Biliyorsunuz saatlik grafikler maalesef çok doğruluk payına sahip değildir. Ben sadece kısa vade düşünen arkadaşlar için bu analizi belirtmek istedim. Şimdi Bitcoin'de çok tehlikeli bir durum var. Saatlikte bakın. Saatlikte 27.211, net olarak bir daha söylüyorum. 27.211 altındaki kapanışlarda durumumuz çok çok kötü olur. Net olarak söylüyorum bunu. 26.500'lere kadar şöyle 26.500'lere kadar bir düşüş gerçekleşebilir. Saatlikte bir düşen dip daha yapmaması gerekiyor. Zaten şu alanın, bakın şu alanın altında saatlik kapanış geldikten sonrası sıkıntı. 27.225 bizim için çok büyük sıkıntı. Tekrar 26.500'lere kadar bir düşme gerçekleşebilir. Uzun vadeli grafiğimize baktığımızda hemen onu da söylüyorum. Daha önceden belirtmiş olduğum iki nokta vardı. Birincisi 25.924, ikincisi 25.286. Evet arkadaşlar, bu siyah alana bir geri çekilme mümkün. Çünkü günlükte de durumlar hiç açıcı değil. Sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın. Şurada çizmiş olduğumuz 27.124 hangi tarih? 27 Mart tarihli kapanışa göre esas alınmıştır. 21 Nisan tarihinde tekrardan o desteği test etmiştir ve bugün de 22 Nisan olarak tekrardan bir testini gerçekleştirmiştir. 27.124 altındaki kapanıştan sonra 26.500, 25.900'ler hedef olacaktır. Bu seviyeleri bilerek yavaş yavaş söylüyorum arkadaşlar. Videoyu sıkılmadan izlerseniz sevinirim. Şimdi hızlı da anlatabilirim. Ancak o zaman bazı rakamlar, bazı hedef ve destek dirençler maalesef anlaşılmıyor.
Sizlere yardımcı olabilmek için bu şekilde yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Hala videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yapmayanlar beğeni yapabilir şu anda. Abone olmayanların abone olmasını tavsiye ederim. Bitcoin hakkında söyleyecek olduklarım bu kadar. Hemen Gala'ya geçelim. Gala uzun vadede, evet arkadaşlar, maalesef bakın Gala uzun, yani günlük bakış açısına göre 0.03956 altında maalesef dün bir günlük kapanış gerçekleştirdik. Bugün de geçmeye çalışıyor. Ama şu anda hemen bir 4 saatlik grafiği aldığımızda, evet, gördüğünüz gibi şöyle dünkü kapanış, bakın şuralarda şöyle hala 0.03956'yı geçmiş değil. Buranın geçilememesi 0.03750'lere kadar düşüşü getirecektir. Bakın şöyle bakalım. %5'lik Gala'da bir düşüş daha olabilir. Benim asıl düşüş trendi, yani kimisi düzeltme der, kimisi düşüş trendi der. Benim için düşüş başladıysa düşüş trendidir arkadaşlar. Bu net. Çünkü buradaki yükselen, bakın mavi yükselen trend kırıldıysa yükseliş bitmiştir ve düşüş trendine dönmüştür. Gala burada en fazla ne yapabilir? Şöyle gösteriyorum. Yükseliş trendini retest yapar. Benim asıl beklediğim nokta olan 31'li 29'lu seviyelere kadar düşüş gerçekleştirebilir. Burada da şu şekilde yapmış olduğu ikili diple birlikte yukarı hareketini daha sağlıklı bir şekilde başlatabilir. Diyelim ki buradan bir yukarı hareket başlattı. Zaten bakın burada bir ikili tepemiz var. Yani örnek veriyorum, sadece kısa bir şöyle bir bakış açısıyla %179'luk buralardan alan bir insan için %180'lik bir yükseliş görülebilir. Hemen FED coin'e geçelim. Ya da arkadaşlar şöyle yapalım. FED coin'i bir sonraki videoda paylaşayım. Siz de çok fazla sıkmış olmayayım. FED bekleyen arkadaşlar bir sonraki videoyu izleyebilirler. Şu ana kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.